keluarga harus mengisi daftar hadir karena doorprize-nya sesuai dengan daftar hadir yang ada di depan. Jadi, doorprize sesuai dengan daftar hadir yang ada di daftar tamu. Asa taparrohahon ate. Boi hami na pat markalason, marlas ni roha, laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Pargogoi parsahalai naposom, laho mangulahon pesta punatang. Dia hami gabe alakhon Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Selamat mengikuti acara partangiangan Pesta Bona Taon Parsadaan Pomparan Raja Boang Tambun dohot boruna se-Jabodetabek. Horas ma di hita. Horas. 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 Hundul ma hita saluhut. Tu hita saluhut pomparan Raja Boang Tambun. Dibahen i pinasahat ma selamat taon baru ma di hamu saluhutna. Selamat taon baru. Di bona ni taon 2023 on, mansai las situtu do rohanta di na boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Laos di bagasan tingki on mandok ma hita pomparan ni Ompu Raja Boang Tambun, boru se-Jabodetabek. I do tutu, laos dohot nami, jala pujion hami do Pongpong Debata, saluhut sandiri. Jala laos mangido do nang hami tu Debata, asa di na mamolus taon 2023 on, lam tu dengganna ma pansamotan dohot pangulaon nami di Tuhan i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Ari on do jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. Ia Jahowa, sai manumpak ma Ho. Ia ale Jahowa, sai Ho ma mambahen manjadi. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Jahowa. Hupasupasu hami ma hamu angka na sian bagas ni Jahowa. Jahowa do Debata, jala Ibana manondami hita. Paganthon hamu ma angka pelean pesta i sahat ro di tanduk ni langgatan. Ho do Debatangku, jadi Ho do pujionku. Ale Debatangku, sai Ho do patimbulon. i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Alai kan nga songon an, ba hita songon on dope kan? Hita mangalapati manang aha i. Ia, angka adat kebangkitan. Hidup Raja Tambun. Maju jaya. Ia. Nuaeng, amang, asa marunok ulaonta sian topik na pinasahat ni panitia on, tiop hamu ma dame maradophon halak saluhutna. Ketika kita memegang damai itu, mambahen dame tu saluhut halak, ndada holan tu pomparan ni Raja Tambun na parjolo mardenggan. Ada niat baik. Ndang huboto satolop hita rupani di angka amanami, inanami, ingkon jumolo do ho inang, ingkon jumolo do ho amang mardenggan tu ianakhon ni halak, dung i mardenggan tu ianakhonmu. Setuju? Rumah tangga i, alai ingot ma, sangkap ni Debata do naeng masa marhitehite rumah tanggami, amang. Sangkap ni Debata do naeng terjadi perdamaian, itu harus terjadi marhite rumah tangga i. Adong dison keluarga na so mas mangkulingan? Adong. Senyum-senyum. Ai baru. Alai kena denggan. Iya. I ma nangkiningan mengacu pemaaf. Dung i, hira nama rana parpudi. Biasana molo hudok parpudi tor denggan tu parhundulna. Sai na mori kan? Iya. Maka tidak akan mengingat kesalahan orang lain. Halak na mandok mauliate tu Debata di bagasan ngoluna, sukacita pasti lebih banyak terjadi dalam dirinya. Baen ma rupani di bagasan saminggu, holan na marlas ni roha ho di bagasan Tuhan i, maka semuanya indah, semuanya damai. Manang uji ma sahali nai rupani di bagasan saminggu, holan na murung. Jumpa dohot binatang, inna kan. Jumpa dakdanak, babir dakdanak i mamereng ho. Aha ma na masa? Alani do ngolunta on ingkon ngolu na mandok mauliate, ngolu na marlas ni roha. Nian tutu, ngolu na marlas ni roha on, ndang mura ma i no. Alai naeng dohononku, amang inang, ngolu las ni roha i hanya milik, maka tidak akan mengingat kesalahan orang lain. Halak na mandok mauliate tu Debata di bagasan ngoluna, sukacita pasti lebih banyak terjadi dalam dirinya. Baen ma rupani di bagasan saminggu, holan na marlas ni roha ho di bagasan Tuhan i, ngolu na marlas ni roha. Nian tutu, ngolu na marlas ni roha on, ndang mura ma i no. Alai naeng dohononku, amang inang, prinsip kita di tonga-tonga ni punguan naeng dohonon, bukan punguan itu yang memerlukan saya, tapi saya yang memerlukan punguan i. Ala disi do mudarku, ala disi do tondingku, disi do dagingku. Punguan Pomparan Raja Tambun Raja Boang. Amin. Bukan keuntungan secara komersial, alai dohononku, las rohangku molo godang alealengku. Las rohangku molo godang hutanda angka dongan tubungku, amangborungku. Jala hita harus bangga. Kita mempunyai kebanggaan tersendiri. Boha ndang adong dope paboahon on, amang inang, tu hamuna. Molo hita, holan sorang ma tambun hita. Ndang adong marga di portibi on na songon i. Begitu lahir, langsung tambun kan. Be sian tarong dope, nga tambun na bolon muse kan. Berarti lipat dua de. Gabe songon sumo i. Unang holan hata tambun. Tambun daging, tambun roha, tambun pasupasu, pambahenan pe ingkon denggan do, supaya terjadi kedamaian di tengah-tengah Pomparan Raja Tambun. Hidup Raja Tambun. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho ale Jahowa Debata Amanami, na mandongani, mangaramoti, mamasumasu ngolunami, na pataruhon hami sian bagasnami ganup tu inganan on, umbahen na boi marlas ni roha hami. Tutu Tuhan, di bagasan ombas on, hadameon na sian Ho ale Tuhan Debata, ingkon i do siulahononnami, ala nunga tangkas huboto hami holong ni roham na mangalehon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na gabe pardamean, na gabe pardengganan di hami. Naeng saluhut ma halak na porsea di tongatonga ni portibi on ingkon sibahen dame, ingkon siboan dame, tarlumobi di bagasan ombas on. Raja Boang Tambun na adong di Jabodetabek on, dohot boru, dohot bere. Ingkon marhite hadirionna siboan dame dohot sibahen dame, Tuhan, marguna ngolunami. Jala disi do tarida kebahagiaan tersendiri ketika hidup kami ini masih bermanfaat, berguna kepada orang lain. I ma na tumabo huhilala hami di bagasan ngolunami. Antong lam mamasumasu ma Ho Tuhan di ngolunami. Marhite angka ulaonnami, marhite angka pingkirannami, na so maralo tu hatami. Asa sai manongtong las ni roha na sian Ho Tuhan, mian di bagasan ngolunami siganup ari. Boanonnami do saluhut ruas ni punguan on ale Tuhan, molo tung adong na marungkil ala ni angka panosak ni perekonomian, manang ala ni angka dia pe ale Tuhan, umbahen jut roha nasida. Alai marhite hagogoon di bagasan Tondim Tondi Porbadia, Ho ma Tuhan na mangibati nasida, urupi pargogoi nasida. Tarlumobi di bagasan ombas on Robert Tambun dohot Reiner Tambun. Ndang apala huboto hami Tuhan aha panahit nasida. Alai huhaporseai hami do Tuhan, Ho do pandaoni na sumurung. Mebat ma Ho Tuhan tu bagas nasida, ampehon tanganmu na badia na gok kuaso i, laho mamasumasu pamatang nasida, laho mamasumasu tangan-tangan medis, laho mamasumasu angka obat na pinangke manang na pinangan nasida. Hupagomgomhon hami ma saluhut ulaonnami sian na mamungka di parsitongaan, sahat ro di na mangujungi. Ho ma Tuhan na maniroi roha dohot pingkirannami, asa mardalan dohot denggan, jala marujung di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Urasi hami Tuhan sian saluhut angka dosa pangalaosionnami i, asa tama hami gabe hasahatan dohot habaoran ni ragam ni pasupasu. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma tangiang pangidoannami on, hombar tu lomo ni roham, asi roham di hami. Amen.